Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Palabra di Dios ta bisa den un Timoteo capítulo 2 versículo 1. P'esei, promé ku tur kos mi ta eksortá pa súplika, orashon, petishon i gradisimentu wòrdu hasí pa tur hende. Laga nos resa. Tata Santu, awe mi ke bin bo dilanti pa trese mi lista di nòmbernan ku mi ke resa pa nan salbashon. Mi no ke sigui resa egoistamente pa mi mes kosnan i pa mi mes famianan so. Señor, mi ke alsa awe mi bisiñanan. Yuda nan i laga salbashon yega na nan kas tambe. Mi ke alsa mi koleganan di skol i di trabou. Yuda nan den nan luchanan i abri portanan di bendishon pa mi koleganan. Mi ke trese mi doño di trabou i tambe mi dosentenan di skol dilanti bo trono. Duna nan sabiduria selestial pa nan tambe por pasa over di nan problemanan personal i familiar. Tata di amor, mi ke pone mi rumannan di iglesia i tambe tur ansiano i pastor bo dilanti. Papia ku nan i laga kada un di nan lo por tin un eksperensia spiritual hopi mas profundo ku bo, o Señor. Tata, tambe mi ta halsa tur mi konosínan ku un dia tin ku konosé bo. Bo palabra bisa mi, P'esei, promé ku tur kos mi ta eksortá pa súplika, orashon, petishon i gradisimentu wòrdu hasí pa tur hende. Danki ku bo a yuda mi lubidá riba mi mes. Ami. Pa mi resa pa otronan komo un prioridat ta mi orashon den e nòmber di Hesus. Amèn, amèn i amèn. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta.